aujourd'hui une nouvelle vidéo comme j'en fais pas trop. Nous allons faire une vidéo très rapide. Alors ça parle de comment faire un bateau, très facile. Alors nous allons la commencer. Pardon. Bien sûr, pour faire un bateau, nous allons faire en papier. Un bateau en papier. Alors nous avons besoin que d'une feuille ou si vous voulez, on va avoir besoin d'une colle si vous voulez. Alors d'abord, nous allons plier la feuille en deux, voilà. Ensuite, les côtés, vous allez les plier et que ça soit à la même longueur. Voilà, attendez que je vous montre l'exemple. Voilà, voilà, comme ça, comme dans les avions, vous les faites. Attendez que je plie bien. Voilà. Ensuite, le reste qui déborde, on va, c'est-à-dire les plier. Je vous montre. Voilà, les restes qui débordent, on va les plier comme ça. Voilà. Je vous montre rapidement. Ouais, et on les plie jusqu'à ça s'arrête là. Voilà. Très facile pour l'instant. Voilà, vous voyez bien, je pense. Voilà. Comme ça. Voilà. Et pareil pour l'autre face. Attendez, je suis bien en fait. Bon, pour ceux qui savent le faire, vous n'avez pas besoin de regarder cette vidéo. Voilà, pour les deux faces. Et les bouts qui restent, qui dépassent, pareil, on va les plier dedans. Ça, si vous voulez, vous pouvez les coller, mais pas besoin, voilà. C'est-à-dire, attendez que voilà, les bouts qui restent, vous voyez bien qu'ils débordent. Vous allez les plier comme ça, vous le voyez. Bon. Voilà, d'abord c'est comme ça, il y a des bouts qui débordent, mais normalement il est comme ça. Voilà, vous allez les plier. Et pareil pour tous les côtés qui débordent. Voilà, et une fois que c'est fait, vous pouvez les coller, mais voilà. Une fois que c'est fait, au milieu, on va l'écarter comme ça, et on prend les côtés. Voilà, les côtés, c'est-à-dire cela. Et on va le plier de l'autre sens. Voilà, c'est-à-dire, il était comme ça. Voilà, je vous montre bien. Et on prend les côtés et on les plie comme ça. Si vous comprenez bien. Voilà, comme ça. Et ensuite... Voilà, on va prendre ça et on va les plier comme ça, que ça touche le haut. Voilà la pointe, ça va faire un triangle. Comme ça. Voilà. Voilà, d'abord c'était comme ça et ça vient comme ça. Pareil pour l'autre face, c'est toujours pareil. On continue jusqu'à ça vient un bateau. Voilà, ça nous donne un triangle comme je vous l'avais informé. Il faut bien mettre le côté. Voilà. Attendez parce que je le fais bien, il est mal fait. Voilà. Voilà. Ensuite, quand c'est comme ça, pareil, vous prenez encore le milieu et vous le pliez. Et vous le pliez comme on l'a fait tout à l'heure. C'est pareil, voilà, je vous montre bien. On prend les côtés et on le plie. C'est très facile. Voilà. Et maintenant, mon bateau est fait. Mais ce n'est pas ça le bateau. Vous voyez bien, il y a un espace ici. Vous allez l'ouvrir. Bien. Vous voyez que ça s'est penché dedans. Alors, vous allez bien plier. Et ça nous donne un bateau. Et voilà, c'est fini le tuto de comment faire un bateau. Au revoir et nous nous rejoindrons pour de
de prochaines vidéos. Au revoir.